Tari piriang cipia, tari piriang atau cipia ka sawah. Tari piring yang biasanya dibawakan oleh petani. Tujuan utama dari tari ini adalah menunjukkan tanda syukur atas rezeki yang diberikan oleh Yang Maha Kuasa yang dilaksanakan setiap tahunnya. Kebiasaan ini sudah menjadi tradisi turun-menurun yang diwariskan kepada anak cucu hingga sekarang. Prosesi tari piring ke sawah adalah dimulai dari manimang anak, turun ke sawah, mambajak, mananam, basiang, mambanda sawah, manyabik, mairiak, mangisai, maangin, barangkuik, manumbuak, dan pesta panen. Waduh, ini panjang sekali ya, tapi mantap. Ciri khas kuliner di saat prosesi turun ke sawah, satu, malapek berarti pergi menanam. Malamak berarti pergi menyabik atau memotong padi. Dan selanjutnya, manyanok berarti pergi mairiak ratok pitolang. Pemberian mertua kepada menantu, jika menantu perempuan membantu mertua turun ke sawah, menjelang pulang dari sawah, menantu tersebut diberi padi sekarung. Ketika menyabit padi, padi yang masih muda waktu dipanen dipisahkan untuk dijadikan makanan galu-galu. Silek Gulo Tareh. Tentang dua orang yang bersahabat yang sudah lama berpisah dan kemudian bertemu kembali. Saking girangnya ketika bertemu, maka timbullah galuik atau gelut yang berupa silek. Silek Gulo Tareh atau silek galuik berfungsi untuk mempererat persahabatan atau melepaskan rindu atau taragak dengan bersilat sambil menguji kepandaian masing-masing selama berpisah. Waduh, waduh, sini dulu dong, adek-adek. Waduh, aku kalau lihat ini sama kayaknya yang di sini ya. Yes. Sama anak-anak kita di ruang belajar Bintang Harau ya. Iya, umurnya kayaknya sama juga ya, Bang. Kecil-kecil, asik-asik, imut-imut. Sini semuanya, sini. Ayo, sini dulu nih. Waduh, aduh, kalau udah ketemu sama adik-adik seperti ini. Bang, sini dong, Bang, ini masih banyak nih. Masih banyak apaan? Ini. Bentar, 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 bentar. Oke. Aduh, ini abang mau, waduh, abang, jangan abang kali ya, udah. Udah lah, udah, biar. Oke, udah pengen tahu leadernya di sini siapa? Yang ini, Bang, Ayo. Leadernya yang ini. Nah, di sini berdiri saya. Oh, ini yang paling kecil ya? Iya, adik ini paling kecil. Ini leadernya. Kakak yang pertama siapa? Kakak pertama. Kakak pertama siapa? Kakak kedua. Ayo, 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 Aduh, rame, rame, rame. Rame banget ini ya. Suruh ke atas aja mungkin, Bang. Paling kecil, ah, Bapak, Bapak sini aja, Bapak. Bapak sini aja. Ayo, nih. Ah, tanyo-tanyo saketek dulu, Kentang. Adik-adik yang lain boleh naik ke atas panggung, ke sana. Rato-rato anak-anak ko kelas sampai kelas 6 baru. Lun ado nan SMP lai. Oh, yang ketek ko kelas 6, Pak? Kebetulan. Ah, kebetulan. Kebudayaan ko alun bisa ditarimo samonyo. Ah, ko nan paling gadang, ko nan paling ketek umua. Iyo, iyo, iyo. Ah, tu. Boleh, boleh. Ah, di tahun muko, mungkin samonyo pamainnyo. Aduh. Iyo, iyo, iyo. Tapuak tangan lah, ciek dulu. Dunsanak-dunsanak. Onde, tunggu dulu. Ayo, ayo. Buliah, buliah. Duduak, duduak dulu, buliah. Santai, santai. Ya, buliah, Pak Nek, mungkin kan tadi duduak dulu, buliah. Oke. Ah, Uda pengen tanyo, iko isinyo apo ko buliah dimakan kini ko ndak ko? Iyo. Yo, bana, duduak tan, Gun. Ado yang alun dapek mungkin, nak? Iko apo ko, Pak? Oh, iko pipetnyo. Waduh, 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 waduh. Ah, sebelum ada yang modern, pipet dulu ini. Dari mana ini, Pak? Iya, dari Balingka, Pak. Ya, iya, dari Balingka. Indah. Bahannya, Pak, bahannya. Dari bahan ma ko, Pak? Batang padi. Oh, batang padi. Batang padi. Dipangan batang padi ko, Pak? Ah, tunggulah dulu. Suka ibu aja, Pak. Oke, agiah Apak jalan sek lo. Payah lo pinggang Apak. Ah, sambil duduk-duduk siko. Ah, yang lain buliah di ateh dulu sabanta. Ayo, di mana Apak duduk siko? Ah, deh. Jadi biaso, iko biaso apak-apak tu arah-arah mari, tapi situnyo kini ndak dah. Iko kulinernyo, kalau manyabik, ako pasangannyo, Pak. Ah, cibo tas, Pak, cibo, Pak, tas. Pak, biar awak yang tas, Pak. Ah, buliah, buliah. Ah, cibo. Ah, tu ah. Buliah. Oh, iruik, iruik. Iko. Iyo. Iyo, tas ko. Awak ndak cayo tadi tu, ah. Gua nggak percaya gitu loh, gua. Kenapa nggak percaya gitu? Kan itu makanan juga, tahu. Tapi dites dulu, kalau udah dicoba baru. Iyo, kalau elok-elok paniang, elok. Bismillah, bismillah. Aman, Pak. Iyo, bana aman. Aman, dari Balingka ko. Oh, dari Balingka. Ah, manuruik beko, Bang. Manuruik ka ma? Manuruik ka Balingka. Tanyo cek, Pak, iko yang masak sia ini, Pak? Oh, ibu-ibu. Ha, tu ibu-ibu tu, ah. Oh, deh, tapuak tangan untuk ibu-ibu dari Balingka. Makasih banyak, Bu. Besok bawa lebih banyak, Bu. Ibu, ya. Iya. Oh, iya, iya, iya. Dan juga kita ucapkan selamat datang untuk Wali Nagari Balingka. Selamat datang, Bapak. Terima kasih sudah hadir. Mode iko lah Wali Nagari rancak bana, sampai ka ma pun diantannyo. Di ma warganyo dituruik, ya, mode itu. Pak, tolong disupport tari, Pak, anak-anak awak regenerasi yo, Pak, yo. Iyo. Bisa pilih jadi Wali Nagari ya, Pak, tu liek di, Pak. Pilih jadi Wali Nagari, baliak. Ayo. Di. Kalau rancak, kito sambuang jadi Wali Nagari. Oh, deh, Pak, kalau siap. Di mana besok lah? Oh, dah, tanyo lah dulu. Namo apak ko sia, awak penasaran ajo, tadi mangecek-mangecek se. Sebelum awak cibo kulinernyo. Namo bapak, oh, Suryadi, oh, Datuak Maulana. Datuak Maulana. Datuak Malano. Oh, Maulana tu bahasa Indonesia, bitu. Nah, tuak. Kembara. Ah, Maulana. Adi, suara tuak. Malano. Deh, maaf tuak. Iko basuruah aja datuak-datuak siko duduak aja. Yalah, saduduak bawah lah awak duduak, nak. Jadi, pintu awak mambiak jo, Bang, ini ko. Dibari adaik karinganan. Ah, biaso tu nyo, duduak samo randah, kok tagak lah samo tinggi, Pak. Ah, tu nyo. Nah, seperti itulah Minangkabau, ya. Ah, iyo. Panjang otak nampak tu, awak cibo lah saketek dulu, di. Lamo cando mah. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, Anggun, cibo lah, Anggun. Iyo, Bah, cibo lah, Bu. Gaek nawak ko. Pakai pipet tradisional tu. Iko apo sih, Pak? Oh, sanok mairiak. Sanok mairiak. Apo namonyo, adiak-adiak? Onde yo. Apo bahannyo ko? Jadi tadi lah kan lah dicubokannyo. Mairiak sabalun ado masin perontok. Ha, tu nyo mairiak baduo tadi tu. Tu cek, sinan cek. Oh, ikonyo, Pak. Iyolah, tambah panjang kecek, Pak, Pak cibo lah kini ni. Bismillah. Anggun, cibo, Anggun, Anggun. Bismillahirrahmanirrahim. Ndak tairuik dah, Pak. Ajan pipet awak lo dah, Pak. Ambiak dah, Pak, cek lai. Dikacau lu, ah, carito. Sanok. Kalau maleh pakai sendok, pakai sendok aja lah. Anginnyo masuak, Bang. Ah, model iko caronyo tanah. Dek taragak mancibo jo, eh. Ah, biarlah dikacau saketek dulu tu dicukia. Ah, bismillah. Onde lamak. Lamak bana. Alun, alun taraso, alun baliak. Alun baliak. Kurang banyak mah. Kurang banyak. Oh, deh. Lagi bawa langsung. Ba, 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 ba. Kalau kurang pueh, datang ka Balingka. Ah, tu ah, kalau kurang pueh, datang ka Balingka ni. Untuang-untuang dapek mintuo urang situ, ya. Amin. Balingka ko daerah ma ko, Da? Berlin. Balingka ko Berlin. Eh, Berlin, Berlin lah tahu. Nah, Simpang Lamposi, mudiak taruih arah ka Harau, ah, tu simpang sebelah kirinya, ah, tu Berlin namo tu. Iyo. Ah, indak, indak, indak nyo, Datuak. Balingka. Kanagarian Balingka, Kecamatan Ampek Koto, Kabupaten Agam, Provinsi Sumatera Barat. Aleh kan badunsanak awak tu. Ah, langsung badunsanak awak, ya. Kalau nyo Datuak ko kalah awak dah. Niniak mamak jan dilawan juo. Ah, patuah awak. Kalau iko namonyo, cek ciek dulu, cek ciek dulu. Alun abih lai. Tunggu dulu. Eh, lamak ya. Ndak, maksudnyo basamo-samo. Acok-acok je lah, Pak, maniko ka Harau, Pak. Ah, alai, alai, Pak. Iko saliamak sarikayo. Ka saliamak sarikayo ko untuak mananam ko. Ah, untuak mananam. Jadi saliamak sarikayo. Ah, baa lo rasonyo tu, Pak? Neh, ado pek je cek lai ah, baa ko. Oh, penonton nio. Alhamdulillah, ndak ado yang nio doh. Oh, dah. Mode iko ajo ndak pengisi acara awak sado, dah. Kenyang awak. Kenyang MC nyo. Cubo-cubo ajo taruih. Ah, itu, aneh. Dia, tolong apuih aia liuanyo, liua tu, caliak urang kan. Dia apuih sek dulu deh. Jan caliak bana, kami mancibo senyo. Kicuk-kicuk sikit. Ah, alai, alai, alai. Ah. Ko anu. Limpiang? Ka mananam. Limpiang ka mananam.